Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Pada kali ini saudara-saudara, kita akan mengupas sedikit tentang konflik di Palestina di antara pihak Israel dan Hamas. Tetapi saudara-saudara, pada kali ini saya mau memberi penerangan dari aspek geografi. Kenapa dari aspek geografi? Karena banyak sekali di konten-konten sosial media kita perhatikan penerangan-penerangan dari sudut sejarah, politik ataupun sosialnya secara keseluruhan. Tetapi amat kurang penerangan dari sudut geografi. Kenapa penerangan dari sudut geografi penting? Karena kita menjelaskan satu isu, yaitu tentang ketidaksepakatan di antara Fatah dan Hamas. Oke? Pentingnya geografi saudara-saudara hampir sama dengan pentingnya sejarah. Jika sejarah sebagai satu tawarikh boleh memberikan kita penjelasan tentang punca berlakunya suatu peristiwa, siapa pihak-pihak yang terlibat, tarikh-tarikh pentingnya, maka geografi juga boleh menerangkan kepada kita beberapa aspek yang tidak kurang pentingnya. Jadi saudara-saudara, untuk memberikan gambaran yang satu contoh lah, yang sangat-sangat jelas berhubung geografi di bumi Palestina ini, maka saya ambil contoh yang paling simpel, yaitu negeri Selangor Darul Ehsan. Oke saudara-saudara, negeri Selangor sebelum tanah air kita merdeka merupakan sebuah negeri yang utuh. Petanya peta sebuah negeri, sama dengan Pahang, sama dengan Sabah, Sarawak dan sebagainya. Tetapi menjelang kemerdekaan negara kita, maka dicadangkan agar daerah-daerah yang berhampiran dengan ibu kota persekutuan nanti, yaitu Kuala Lumpur, haruslah dijadikan sebuah wilayah persekutuan. Maka terbentuklah wilayah persekutuan Kuala Lumpur yang berada di titik tengah negeri Selangor. Oke? Di titik tengah negeri Selangor. Kemudian pada tahun 90-an, saya tidak ingat 94 atau 95, dicadangkan pula penubuhan sebuah pusat pentadbiran kerajaan persekutuan yang baru, yaitu Putrajaya. Pun diambil daripada tanah di daerah Sepang sana. Dulu tanah ini dikenali sebagai Perang Besar, ya. Perang Besar di Putrajaya. Diubah namanya kepada Putrajaya. Maka menjadilah titik kedua yang juga ada di dalam negeri Selangor. Jadi negeri Selangor ini cukup besar pengorbanannya, memberikan kita dua wilayah. Sama macam Sabah. Sabah pun beri satu wilayah, yaitu Labuan. Jadi saudara-saudara, begitulah persamaan konsepnya dengan negara haram Israel sekarang. Sebelum peristiwa Nakbah yang pertama pada 1948, negara Israel ilek, tidak wujud. Semua kawasan berkenaan adalah milik Palestina. Tetapi selepas kekalahan dalam perang Arab Israel yang pertama pada 1948, maka Israel sudah mulai menduduki beberapa bahagian di tebing barat. Maka bermulalah titik kecil Israel di tebing barat. Di tebing barat Tasik, Jordan itu. Oke? Daripada sana saudara-saudara, berlaku beberapa konflik, maka Israel membesarkan wilayahnya tahun demi tahun. Maka sekarang yang tersisa untuk orang-orang Palestina adalah dua titik yang sama dengan Kuala Lumpur dan Putrajaya, yaitu tebing barat dan semenanjung Gaza. Jadi saudara-saudara, kalau kita faham tentang konsep geografi ini, maka kita akan faham pula kenapa Fatah tidak bekerja sama dengan Hamas. Bukan saja dikarenakan oleh perbezaan ideologi politik mereka, tetapi juga disebabkan oleh faktor geografi mereka yang terpisah. Jika Kuala Lumpur dan Putrajaya jaraknya lebih kurang 36 km, maka jarak di antara tebing barat dengan semenanjung Gaza, kalau tidak silap saya, adalah melebihi 90 km. Jadi dengan jarak yang sebegitu jauh, sudah tentulah dari sudut logistik, persefahaman, synchronization dan sebagainya agak sukar dicapai. Apatah lagi Israel mempunyai perisikan yang sangat-sangat canggih, Shin Bet, Mossad dan sebagainya. Jadi saudara-saudara, kalau kita fahami konsep geografi ini, kita kaitkan dengan keadaan politik di wilayah berkenaan, maka gambarannya akan semakin jelas. Semenanjung Gaza adalah wilayah Hamas dengan Brigade Al-Qassam dan Brigade Al-Quds sebagai sayap pejuang mereka. Sementara di pihak PLA atau tebing barat, ianya diperintah oleh Palestine Authority atau PLA yang diketuai oleh Mahmud Abbas. Di Gaza, Ismail Haniyeh, di sana Mahmud Abbas. Dan PLA ini pula adalah cetusan daripada PLO dahulu, yaitu Palestine Liberation Organization, yang ditubuhkan oleh Yasir Arafat. Oke? Jadi mereka juga sama seperti Hamas mempunyai sayap pejuang mereka, yaitu Fatah. Dan di peringkat antarabangsa, PLA merupakan entiti kenegaraan yang diiktiraf bagi Palestina, sedangkan Hamas tidak. Jadi inilah yang menyebabkan tidak adanya sinkronisasi perjuangan di antara
Fatah dan Hamas. Karena selain perbezaan ideologi politik, keadaan geografi juga memberi kesan yang sangat-sangat besar terhadap perjuangan mereka. Jadi saya harap dengan penerangan saya yang ringkas ini, mudah-mudahan saudara-saudara boleh memahami lah, oke, dan tidak menuduh mereka ini sengaja berpecah, tetapi disebabkan beberapa faktor. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.